you know Junior Tomomi? Yes. Yeah, he has a theory about it, that Yes, you need a certain degree of complexity of neural connection to create that. Yeah, but I think many discussions in the West miss this distinction between reflective and pre-reflective. For example, the test of the mirror test is a really bad test because it measures really reflective sense of self, right? The ability to recognize yourself, not the ability to function as a coherent subject over time, right? And that, I think, is an important distinction I want to make. It's an important contribution of phenomenologies. I don't know what you want to try to summarize. Okay, you want me to go on that. So my argument is very simple. This minimal sense of self, I think I would like to keep going, if you don't mind, then we can go back to question and answer. So, three sense of self, minimal, extended, core sense, right? Core sense of self and extended sense of self are mistaken. My argument is that the minimal sense of self is not mistaken, or less at least. It's a discussion in Yogacara, and so this gets a bit complicated. But so if the minimal sense of self is not mistaken, does that contradict the idea of no self? And my answer is that it doesn't, because the minimal sense of self does not correspond to the criteria that the self that is refuted by the idea of no self would satisfy if such a self existed. ครับก็คือตอนนี้เราปฏิเสธไปแล้ว2ข้อนะครับก็คือไอ้ core sense of self แล้วก็ extended self นะทีนี้สำหรับอาจารย์ไดฟัสเขาคิดว่าไอ้ minimal sense of self เนี่ยสามารถใช้ได้นะครับทีนี้พอใช้ได้เสร็จปุ๊บไอ้ทฤษฎีเรื่อง self เนี่ยมันจะไปขัดแย้งกับทฤษฎีทางพุทธศาสนาเรื่อง no self หรือเปล่าคือเขาก็กำลังจะเสนอว่าไม่ขัดแย้งกันนะครับ Okay, so to summarize my view is that there is an I, but there is no self. Minimal self satisfying one criteria of being a self is being the subject of self-awareness. I take the example of I am. The best example would be I feel. Because when I have a sensation, by the very fact of having a sensation, there is a subject who is undergoing the experience of having a feeling. So that's one criteria that you find in Buddhist texts for being a self. But that's not sufficient. What is there more? Well, the sense of enduring and the sense of being the controller of action and being bounded. The minimal self does not satisfy all these three criteria. It's not enduring because it's changing moment by moment. It's not a controller of actions because actions happen more or less outside of the control of this sense of self. This sense of self is parasitic about agency, and that sense of minimal self is not bounded. In this minimal self is just the sense that something is going on for me, and that experience does not make a difference between me and everything else. It's just the sense that I'm here in this position at this moment in time and having this experience. When I make the distinction between it's me who is talking and it's you who is listening, I am already having a different experience of self. I am already talking about the core sense of self. So, conclusion, the minimal self may be real, but it's not the self of no self. And so there is no contradiction with Buddhist idea of no self, because Buddhist idea of no self are meant to undermine the idea of extended self and core self, not the idea of minimal self, because in my view, in Buddhism, there is an I, but there is no self. That's a short way to summarize.
this perspective. ก็ฮัลโหล Okay. We can use this. ใช่ไหม We can- Why don't you use this one? ครับผมก็คืออาจารย์ไดฟัสก็อธิบายเพิ่มเติมนะครับว่ามันมีเงื่อนไขของการที่มีเซลฟ์อยู่ซึ่งสำหรับอาจารย์ไดฟัสแล้วเนี่ยไอตัว minimal sense of self เนี่ยคือไม่ได้ผิดเงื่อนไขของการมีเซลฟ์สำหรับพุทธศาสนานะครับเงื่อนไขข้อแรกคืออะไรคือเขาแบ่งแยกก่อนนะครับว่าไอตัว minimal sense of self เนี่ยเอาจริงๆแล้วมันมี I มันมีฉันได้นะครับแต่ว่ามันไม่มีเซลฟ์คือเขาแยกระหว่าง Yeah. เขาแยกระหว่างประสบการณ์ของ I นะครับซึ่งในที่นี้ก็คือ I am นะ I เมื่อเราไปกระทำการอะไรบางอย่างนะครับหรือว่าเมื่อเรามี awareness อะไรณจุดหนึ่งของประสบการณ์นะครับซึ่งแยกโดยชัดเจนกับปัญหาเรื่อง self นะครับดังนั้นแล้วก็คือสำหรับ minimal self ในนิยามของอาจารย์ไดฟัสนี่นะครับคือ I เนี่ยเกิดขึ้นได้คือมัน justify ตัวนี้นะครับตัว minimal self เนี่ยคือมันบอกว่า I การมี I เนี่ยเกิดขึ้นได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีความรู้สึกได้ใช่ไหมครับความรู้สึกพื้นฐานที่พูดไปแล้วเมื่อกี้เวลาถ้าสมมติเราประกาศต่อโลกว่าเราเจ็บเนี่ยคือการเจ็บเนี่ยมันต้องมีเจ้าของความเจ็บปวดตรงนั้นเพราะฉะนั้นคือ I เนี่ยมันต้องมีอยู่แต่ว่าไอ้ความเจ็บนั่นคือมันไม่ได้ไปสร้างความพึงพอใจให้กับเงื่อนไขอื่นของการมีเซลล์นะฮะเงื่อนไขอื่นคืออะไรเงื่อนไขอื่นในที่นี้ก็คืออย่างเช่นเงื่อนไขเรื่องมันเอนดูริ่งว่ามันคงทนมันยังส่งต่อผ่านการเวลานะครับจนถึงอาจจะทนเป็นหรือว่าตลอดกาลเลยที่สามารถนะครับซึ่งไอตัวเนี้ยมันเป็นการพูดถึงเซลฟ์ในลักษณะที่ว่าคือมันเป็นเจ้าของไอตัวฟีลลิ่งตัวนี้นะฮะเจ้าของความรู้สึกเจ้าของการกระทำต่างๆของเราสำหรับ minimal self มันไม่ใช่ เป็นแบบระบบ Wi-Fi นะ มันไม่ใช่ sense of self แบบนั้นนะครับผมตกหล่นอะไรไปด้วยนะถ้าตกหล่นอะไรไปก็ช่วยเสริมด้วยนะครับคือโดยสรุปก็คือสำหรับอาจารย์ไดฟัสแล้วนะครับเวลาพูดถึง minimal self แล้วเนี่ยคือมันสร้างความพึงพอใจกับเงื่อนไขแค่ข้อเดียวสำหรับการมีเซลล์นะนั่นก็คือมันมีเจ้าของ ใช้อันนี้ใช้อันนี้แทน ประสบการณ์นั่นเองแต่ว่าไม่ได้บอกว่าไอการมีองค์ประธานของประสบการณ์ในจุดหนึ่งเนี่ยมันหมายถึงว่าคุณมีเซลล์ซึ่งมันคงทนถาวรนะครับ เก็บนะเดี๋ยวเสียงแทรกผมจะปิดตั้ง So, a few more words. This criteria that I talked about for, are we okay? I think the signal is jammed so just turn off the wireless mic Okay. So, the criteria that I'm talking about are coming from Buddhist texts. You can find them in the Pali Sutta. There is the idea of enduring, the idea of the bounded, and the idea of being enjoyer of happiness. So they also come from different Buddhist texts. So what is the self of no self? Well, it's what is being deconstructed by the practice and idea of no self is the core sense of self, or the extended sense of self. My view is that the minimal sense of self, the sense that I have of having an experience in the present moment, that sense of self is probably not the target of Buddhist practice of no self, though there are debates in the Yogacara tradition about that very point. But it's hard for me to imagine being a person without that kind of subjectivity. Now, in some Mahayana texts, the Buddha is presented in various different ways, but we'll not go there. We had a discussion this morning about that, but that's way too speculative. So let's stick with
the ordinary subjectivity. ครับผมก็คือโดยสรุปแล้วนะครับก็คือแน่นอนอาจารย์ไวฟัสปฏิเสธโอ้สรุปหลายทีด้วยกันคือไอ้ตัว core self กับตัว extended self นะฮะทีนี้คือคำถามสำคัญก็คือเราจะจินตนาการไอ้ตัว self ที่มันปราศจาก minimal sense of self ได้หรือเปล่านะครับอาจารย์ไวฟัสบอกว่ามีคัมภีร์ทางโยคาจารย์บางคัมภีร์นะฮะที่กล่าวถึงไอ้ตัวนี้แต่ว่าเราก็จะไม่ไปที่จุดนั้นนะครับOkay, so good news is that we're almost at the end. So what I'm trying to do here is to talk about Buddhist idea of no self in what I call fusion philosophy perspective. And the short summary is that there is no self, but there is a constantly changing I. So this is an affirmation of subjectivity and a denial of self. And I think in the landscape of modern philosophy, this is a fairly unique perspective because people who tend to deny self are often prone to deny subjectivity. I have in mind Daniel